Torun Debbarma. Tabukno chwng eko ang Dariathol bisio, eko bo, eko chwng kaisa announce khaimani khwna committee o, tangkhamo Dariathol o panchayat o, eko buphang chara tei o bokjaknai hinwi nai abo mani. Bo ano tabuk bui rohor nai de. Hwnwi kologi phadi. Phadi. Baksa Tipra Mothani kormi plus panchayat ni monitoring committee ni vice chairman na, vice chairman bono bulaikha BJP ni, mane ani takhuk no chini Tiprasa no bani bono abo hai khe abo bumani karon khe mohai. Karon tini o oro buphang bwsa baknani hinwi, buphang baknani hinwi forest department ni theke, panchayat ni theke borokno saka, jehetu borok approval monitoring committee ni members ba. Hinkhe a onusare no borok miking khlailaikha, hinkhe miking khlai phaiphuru hinkhe borokno lama kasuwi bukha mohai kha. Hinkhe aboni bagwi abono no bahai boktwi wngkha, abo nainani bagwi oro tini phaima ta, abo hai khe. Hinkhe tabuk hwnkhe ang koimung khe mohai khe. Karon bulaimani, toklaimani abo to chaya. Chwng actually chini raja ni naisikmung wngkha. Karon 72 bosor chwng rajniti khlaikha. Kintu haiphano 72 bosoro chwng jotono failure. Hinkhe aboni bagwi raja bo tongwi maliya, boni projarokno mohai khe boni durgotino nugwi. Hinkhe aboni bagwi jesa khe phano democracy system o democracy right nawi o hani bwsa hai khe tongmani bagwi, tong rwnani bagwi uansugwi bo tini sacrifice khai tongo. Karon election ni bwskango bo bwswk chaya nangya khe kosto khlaikha. Tai tini bo haino bo mohai khe khaiwi kosto khlai tongkho. Kintu tabuk suffer khlainai chwng 72 bosor suffer khlaikha, rajnoitik khlaikha, neta wngkha, montri wngkha. A montri wngnai rok sudu failure. Jonogono mane tamhnai, self support khlainani ba oro ekta nijini hani, hao nijini hani bwsa hai khe tongwi tongnani. Abole thwi tongra dai. A montri wngwi thangnai rokni sudu se kunu bobisot kwrwi. Boni busuk bwsani kunu bobisot kwrwi. Kintu a future ni bagwino chini raja tini omo hai khe chwngno phwrwngo hamjakmani bisingtwi, kwthamani bisingtwi khlaiwi, tamhnai, jotono thansa khlaiwi o hani bwsa, chwng o hani bwsa khe tongnani bagwi. Thik ase, chwng je tabuk present Tripura tongo, a map maya phano, jeta ADC area, including Rajbari, Krishnanagar, Abhoynagar, nini Nandannagar, abo hai khe khai kaisa haste swnamwi chwngno kaisa administration rwui o hani bwsa khe thangwi tongnani ba thangnani odhikar rwnani, obono chini raja ni imang. Hingkhe o imangno twino chwng samung khlai tongo tini, je tamnai, chini jeta kormi ba chini jeta miya je incident wngnai, borok bo a uansukmungno twino samung khlai tongo. Aboni bagwi iko tini jotono parani borok rok phaikha, buphang bwsa nabaikha, ba mo hai khe joto facilities tongmani panchayat ni, abo jotono bagwi rwkha. Obo hai kubui ni bisingtwi, kaham ni bisingtwi o jaga khoknani, o jaga bono, je tabuk buphang bwsano phalwi puisa nanani abo haiya. Hingkhe borokni uansukmung hingkhe mo hai wngkha na. Karon agi borok practice khai phaikha na je tamhnai panchayat ni jekunu facilities phaikha hingkhe a facilities no jonogono sayawi hoito borok nijini pocket o dakhana. Hingkhe o pocket o damani a system no borok a poribesh o tongmani bagwi, karon chini Tipra Motha to bwkha kuar thansa, jotono rwnani bagwi se bwkha wi wi. Hingkhe aboni bagwi a sajakmani, a miking khaimani, abono no borok chajakliya na hai se. Tamni hinmale hoito borok a jaga o tamnai bagwi chanani bagwi ba abo hai khe khainani bagwi phano abo hai khe samani bisingtwi khlaiwi, mane tamnai abo hai khe samani no borok chajakliya ta hai se. Hingkhe aboni bagwino borok je omo hai khe incident khaikhana ba borok mo hai khe bukhana abo hai. Hingkhe kintu abo hai khe tongya hai khe. Karon te panchayat wngkha kaisa stombo je tamnai grassroot level ni development. Hingkhe aboni bagwi jonogon ni je tamnai rangno jonogon no facilities rwui jonogon no jodi se chubaya hingkha bahai wngnai ba. Hingkhe jonogono chubana thangmano se mana khlaio. Jonogono chubamani bagwi se chubanani naimano se chajakya hingkha to abo to tamoni sachinai. Abo belai khe durbhagyojonok. Tamoni bagwi ang koinai, bishes khai administration no, means sorkar no, jeno public ni development ni bagwi kharwi, bishes khai BJP IPFT ni kormi tongnai rok, borok no ukabo khaithwng, instruction rwthwng, jeno jonogon ni puisa jonogon no no rwnani bagwi, jonogon ni jeta samungo ba chuknani o abo implement khlaijaknani bagwi borok instruction rwthwng, jeno abo hai khe mana khlaiwi jonogon ni puisa no pocket o dawi, Abo hai khe jonogono bonchito khlainani. Aboni theke borok biroto tongkha hwnkhe chanai, abono ang borok thani onurodh khlaio, abo hai jeno tangthung. To bujaknai le khorok bwswk bujakha? Bujaknai to khoroksa no bujakha. Borok khoroknwi tongmani paikha. Khoroknwi bujakha. O, khoroknwi bujakha. Hwnkhe obo hai. Hwnkhe aboni bagwi khoroksa wngkha to belai injured wngkha. Kintu haiphano injured wng phano tamnai chini borok bwlai kisa borok kwrak ba bisana kwlai tongya ta. Bukung koloi rok hwnkha hwnkhe sapta kaisa hospital o kati phaikha obo hai. Hwnkhe jai hok, khoroknwi je bujakha, masa hwnkhe injured no wngkha, hwnkhe injured wng phano mane aswk bo kwbaiya tamo hai. Police rok jam thung. Prosason omono nojor rwnani bagwi ebong dusino immediately romwi bono sasti rwnani bagwi ang koyo, request koyo, jeta o chini Sipaijala district ni SP no, tai je SDPO, tai thana ni OC borok nang koyo immediately borokno arrest khainani bagwi. Thana rogo emni FIR khaikha nala? Thana to FIR wngkha. Thana to PS hwnkhe Bisramganj ni na? PS hwnkha hwnkhe Bisramganj. Acha.